jhughânan, Bu Nur rèya asapora amarghâ Bu Nur bâdhi tabhârengka, akhèrra Siti labu dâri lantai 2. Siti pun nyapora dâ' Bu Nur. Sèngkat carèta, ketika Siti la bârâs, Siti anèyat kaangghuy amèdhâ dâ' Maryam kaangghuy ambuwâ alako. È dinna' Siti takerjhât karna ternyata Maryam la tao bahwa Siti rèya selingkuh bân Ji Tohir. Bân è dinna' Maryam pun ngabâlâ dâ' Siti, "Mon kakè ambuwâ alako, coma sèttong saradhâ, kakè kodhu aghughurraghi kandhungnga." Tapè dinna' Siti ta' ghellem. Manganganak na. È bâkto malem, ketika Siti teppa'a ngènom susu, tiba-tiba Sofi maso' dâ' kamarra bân entar dâ' Siti. È dinna' Sofi ngabâlâ kèna bahwa saongghuna ketika kadhâddhiyân Siti labu dâri lantai 2, ajuwâ Bu Nur bânnè kèng tabhârengka, tapè sengaja, ajiyâ sebagai upaya sopajâ Siti rèya bisa keguguran. Siti pun takerjhât saamponna ngèdingngaghi carètana dâri Sofi. Sèngkat carèta, è kadhâggu'ung Maryam pun diam-diam maso' dâ' kamarra Siti. È dinna' kèna Maryam nyamporraghi sèttong obhât dâ' susuna Siti, sopajâ Siti rèya bisa kaguguran. Bân ternyata ajiyâ ètemmo bân Bu Malia. Tapè sayang, sabellunna Bu Malia ngabâlâ dâ' Siti, tiba-tiba è malemma Siti la ngènom dâ' susu jiyâ, sampè' akhèrra Siti pun sakè' tabu'eng bân akhèrra kaguguran. Saamponna Siti rèya kaguguran, akhèrra Ji Tohir pun tao bahwa Siti rèya sempet ngandung ana'na. Bu Malia pun langsung ngabâlâ bahwa penyebab kaguguran ana'na Siti jiyâ amarghâ Bu Malia rèya toman ngatèla' Maryam nyamporraghi obhât dâ' susuna Siti. Akhèrra kèna, Ji Tohir pun ngoca' dâ' Siti, "Jhâ' sakèng kakè ngabâlâ dâri awal, yèktèna kakè ta' kèra kaguguran." Thank you, sir. Sèngkat carèta, è sèttong arè ketika orèng padâ senneng kabbhi amarghâ Maryam bisa rembi' kalabân kabâdâ'ân lancar bân sehat, coma sèttong orèng sè ta' senneng, ajiyâ Siti. Siti tambhuruwân kèna karna Maryam bisa rembi' ana'na, sedhengan Siti ana'na èlang kaguguran. Akhèrra Siti pun motossaghi kaangghuy bunuh diri. Meskipun sempet èlang-lang bân Ji Tohir, tapè Siti pagghun bunuh diri. Bân ternyata sabellunna Siti motossaghi kaangghuy gantung diri, ternyata Siti rèya ampon mandi bensin. Bân Siti ngodhi'in korèk sè bâdâ è tanangnga sampè' akhèrra Siti pun ta' obbhâr kèna. Siti pun matè bânnè coma è dâlem kabâdâ'ân gantung diri, tapè matè è dâlem kabâdâ'ân ta' obbhâr. Bân akhèrra film pun tamat.